Adiak tulang rusuak denai ko. Tarbiah surau di Ranah Minang pada zaman dahulu, anak-anak kecil itu sudah diajarkan seperti tata cara sholat, mengaji, menghafal doa arwah junjungan, basilek, barandai, moral, etika, dan pasambahan. Pasambahan adalah merupakan salah satu bentuk karya sastra klasik tradisional, dan pasambahan itu sendiri termasuk karya sastra klasik tradisional yang berbentuk lisan. Pasambahan lebih tertuju pada bentuk penyusunan kata-kata yang lebih teratur dan indah. Pasambahan karya sastra klasik tradisional Minang ini dinilai pada estetika penyusunan kata-kata dan merupakan ilmu dasar dalam berkomunikasi pada masyarakat adat di Ranah Minang. Pasambahan artinya penghormatan. Dialog pasambahan bisa dilakukan dengan dua orang atau lebih. Dialog pasambahan memiliki maksud dan tujuan, seperti mempersilakan kepada pihak tamu untuk menikmati makanan yang telah dijamu oleh tuan rumah. Hal ini telah menjadi tradisi secara turun-temurun di Ranah Minang. Ati nan suci, muko nan janiah. Kasudahan sambah kabake Sutan Pangulu. Iyolah. Anyo sambah nan diimpunkan, titah nan dipulangkan kabake Sutan Pangulu karano tumbuah di nan bak nangko. Aia diisi mintak diminum, nasi talatak mintak dimakan. Juadah diambiak ka parenai. Ikonyo sambah nan diimpunkan, titah nan dipulangkan kabake Sutan Pangulu. Alah sampai tu, Sutan? Sakiro alah, Sutan. Nak Sutan Bandaro Sati suranglah nan taimbau gala di ambo. Nak sarapek papeleh niniak jo mamak nan taradiah di Medan nangko. Bakeh ambo mangatokan sambah, bukan ambo raso malampau malinteh. Karano alah kato mupakaik di sila nan bapangka karajo nan bapokok. Di Sutan tabiah sambah, ambo manjawab panitah Sutan. Iyolah, Sutan. A pulo nan manjadi bana Sutan tadi nantun. Aia diisi mintak diminum, nasi talatak mintak dimakan, juadah diambiak ka paranai. Kan beko bana bunyi panitah Sutan Bandaro Sati. Laluanlah, Sutan Pangulu. Sapanjang buah panitah Sutan tadi nantun, lah dalam adaik dalam pusako, lah tarancak di undang, lah tasangkuik di limbago. Lah kato nan bana nan basabuik, lah jalan pasa nan baturuik, sapanjang adaik nan bapakai. Tapi, samantang pun baitu, disintak kato jo baiyo, dirincing kato ka mupakaik. Mananti Sutan Bandaro Sati sapanitahan. Sapanjang adaik mananti ambo sapanitahan. Sutan Bandaro Sati. Yo, Sutan Pangulu. Gadang surambi dari Makkah, kapunyoan Imam Jam Barampek. Dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek. Basicapek sajo karibahan Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan tadi nantun, lah kami paiyo patidokan, lah kami kailia pamudiakkan. Kailia lah sarantak gala, kamudiak lah sarantak dayuang. Lah bulek aia ka pambulah, lah bulek kato ka mupakaik. Kok picak lah satapiak, kok bulek lah sagalo. Kandak babari pintak balaku nan Sutan Bandaro Sati. Lah sampai tu, Sutan? Sakiro-kiro alah, Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan nan bakatangahkan tadi nantun, di Sutan alah bapaiyo patidokan, alah bapailia pamudiakkan. Kailia lah sarantak gala, kamudiak lah sarangkuah dayuang. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik. Kandak babari pintak balaku, kan baitu bana Sutan Pangulu? Bana, Sutan Bandaro Sati. Karano kandak lah babari pintak balaku, rancak jawek jo karajo Sutan ah. Lah bakarantian kito lai, Sutan. Sapanjang adaik, Sutan. Adiak tulang rusuak denai ko, bahan jantuang ati ko, bidadari sarugo. Adiak tulang rusuak denai ko, balahan jantuang ati ko, bidadari